Tini hinkhe chini nogo biskutu chana bagwi ready khlaina nai tongo ani ama, aboni bagwi yago paper thaklubui tongo, biskutu khukphuru yago nangwi motokya wngna twi, aboni bagwi kaham khe tight khai khai rwnai yango da chikonni bwsajwk salang. Hinkhe jotono no phung kaham, haino hai lamsogo ani channel o, kha khaio norok jotono kaham no tongbaina hwnwi. Hinkhe chwngbo kaham no tongo, kaham tongmani bagwi no tini biskutu chanani nailaio. Hinkhe yango biskutu hinkhe nana songni oroni tubumani, chini nogo biskutu kwrwi. Hinkhe babu thangwi nahar haikha, chwng nana songno phone khai sahorwi borok tanwi tonsorkha, hinkhe babu dogani manwi naitwi bong nogo habwi twi phaikha. Hinkhe yango biskutu chana hinkhe salsa swkang muri tonwi khe teibo chaphu, kisa mane malnani sombobona kom hwnta. Hinkhe chwng khe muriyawi no chanai. Yango ama bukur khuknani suru khaikha, hinkhe bukur khukmani norok nai tongdi. Ani ama bahai khe mui song nokno tini ang phunuknai, biskutu bwswk thokha abo bo phunuknai, hinkhe bahai khe song abo bo phunuknai, norok ani video no choya sak nai tongdi, khalogwi naidi ani video no, hinkhe norok ani video no kisa misa chajagwi tongkhe ba like, comment, subscribe khai di baidi. Chwng baksa baksa video naio, haiphano subscribe khlaijakya, hinkhe ang khe to motamuti ani oro je nukmani ang chajago, naio, khaio, hinkhe bui ano subscribe khaidi hinwi sakhe ang buino bo logi logi no back khai subscribe bo khlai rwo, hinkhe baksa baksa khe tongo ano no sanai subscribe khaidi bai ba mwnai hinwi sai painai. Ang bini channel no subscribe khlai pai phano borok ani channel no subscribe khlaiya, ang teibo ang kwbangma borok no mankha, hinkhe subscribe khlai paio, salsa rok khaiwi ba salnwi rok khai tono, hwnkhe tei din rogo phano wngthu, 2 din pore rogo phano unsubscribe khai kwlang thango, hwnkhe bwkha tamjani hai wngo kisa amtwi rok, hwnkhe aboni bagwi ang bo buino support khaio, hwnkhe ang bo bui bai kisa support khaijakna muchungo aswkno, hwnkhe yango ani ama bukur khukbaikha, biskutu ni bukur khukbainai khai tongkha ta chikon chikon, hwnkhe bo lengjagwi tongkha. Onek lengjakha. Ni nana onek lengjakha. Dada. Khaidi, kisa sing thangan bla. Khaidi. Asa kisa khaim bini pokor mihim tongkhana. Yango ama tabuk biskutu khugwi painai, sirigwi pai joto khai painai moso ready khlai tongo, risum piyaj hasing kwbang kwbang khe rwui no. Thongno. Ai, nungkha nani nanan mo yak kosa kosa war khe lanya kho. Paini re. Maman. Maman no. Aswk mankha? Aswk mano. Bini aro man system. Bihe masa se matro. Kona kharang tong ta bwsak kutung khakai. Iko iko kwsaka nini twk ni. Nini twk nor di on jaga. Hai, oro khe kwchak than laha. O, ayang tei se lolo lain tongkha. Ang to orang tongkha. Chwrai bwsano se. Ri kiji phatpa khungmai ang. Borok mal pusu nang phanya bwla hwnkhe ba. Kwchai rw phaikha. Haparo mita hwnkhe ba yak le mani. Kisa kisa golok thani po. Mama khabas mangkha. Oh, ano tam hemok gura da, ha. No sampila. Nang ro? Oh, dal kina. Yang yang gulugwi rong phang sosok mangla khambla hwnkhe ba. Nang ya haka kaka. Kaka khana. Rui. Ih, masa. Tengah hari cok. Senyap kelai. Hosteler. Han makan kerai. Ayo tebo tisanani. Naiphai salang nokha tamjani colour pura. Omba tam khai. Nokre. Oro lai song dia ha ha. Kuno kan beri ka. Boro budul budul ha. Yang tiga. Ini ko hale boro. Ini ko ko. O ma tini khai tini tini. Camera lasijaknai. Camera lasijaknai tisagana. Aro mani naini dol lok singke. Sinora. Sina thai. Thanda man pura. Hello guys. Ang aro khina thaio, thai. Ang tabari khina hai khina ni. Pukhiri o aa romnai rokno romwi mani nai hai nai yango amano nukphaikha biskusu yogwi tongo. Hinkhe biskusuno kisa chaksi chaksi wngwi nai kaham khe yogwi bwtwi sokrowi yogwi pai karikha, hinkhe chaksi chaksi kheno karikha, tarpore hinkhe bono mixer o kuruknani bagwi nai mixer o hulnai hinwi kaham khe grind khaina hinwi nai thanda rwui daui tabuk bono kaham khe grind khainai pura kisa phano budul maya twi khaiwi pura kaham khe kwsap kaiwi twlangnai painai. Muiyo kisa bwtwi rwnani bagwi swkang bariyano twi kutung, twi kutung khaiwi ri rwkha, hinkhe a gura bai tini biskusu songnani bagwi baja khaina bagwi sombai swtwi rinakha, hinkhe yango iko jotono hului twi haikhe ta kaham khainai kwsap khlainai, hinkhe yango a baja, baja khaima se kebek thangma khe kwbangma khe ri rijak ek loge, hinkhe kora baji kaham khe khaimaliya, teibo kolkha khe teibo gura kepeknai hinwi. Hinkhe yango ama mui somasri rikha, oro tongo thok kisa kwbang khaino rina nango, maliya wngna twi. Hinkhe berama kisa kwbang khaino rikha, risum, piyaj, haching jotono majon motamoti kwbang kwbang khaino rwui ma songo. Biskusu songma jaga berama nukha norok bwswk bangwi tong. Hinkhe biskusu moso bo yok, hinkhe yang majon bo kwbang hinkhe motomwi tam khainani pura mangso se pailiya, aswk khe thoksukha, aswk khe thoksukha, thoksukha ang khe buikhe thokjak thokjakya saimanliya do, phiya sino gana ginini. Chwng sino je tongnai borok jotono thokjak baikha, mane sino gana gini bolte pikoto song, bachai chikon song, bachai kotor song, borok bo thokjak kha ta. Hinkhe ang bo to sinok nungmo si hinkhe to already no thokjak sinai no. Hinkhe yango jami rinani bagwi muiyo jami rikha hinkhe khe maliya wngnani bagwi hinkhe bwtwi kisa rwui o bwtwi rankha hinkhe karinai. Thasingo khe a gura bai kolwi tongo ama hinkhe abo khe bwtwi phranwi kari sinai da. Tabuk khe tal bora chana bagwi awan rok khailiya, tini ama bwsa hinkhe biskusu bai awan rok chana nangpho talni awan hinkhe sinor talni awan rok khailiya ba tal bora chasinai ta. Omo se 40 taka, 50 taka ni wngkha na. 70 taka ni pho. Borok ni ang koni da sherwali. Thothoka. Sa paisa ar paisa tono. Ani ang sala pai to. Hingke thoksuk ano sala ni ang ni. Tep tep phungnai. Bwkha pai to ma thok te. Sala pai to ma thok. Yang bwsla thujak. Sari bwsla. Bo nung pai to ma thok na. Sare, bwsla pai to bwrwi. Bwkha kala kiriya ba. Tata. Tata. Tep sari ta. Khabal khabal sa nang de ba. Masala pai to man ba tep thok thok sa nango. Tabuk ang chanai. Ana sa pai to khabal to man sa. Berarti nu, berarti yo. Kari kwbang khe rijak chini. Tani kamna naising khe twima bagwi je kapna nai. Ha, kamna na. Hor kaham hwnwi tini video sajak toni paisinai oro hwnwi. Hor kaham. Tini video sono paisa. Sal kaham. Hor kaham. Bye bye. Tata. Tata. Chai tongo. Chata. Tamo hwnwi nai tongna bo. Ha. Kopal. Nang sajani video je nai tongnai rok subscribe khai jabai di. Hambai, hor kaham. Tata. Bye bye.